Vawisun tarik 15, kum 2026, Pathienni a nih a. Vawisun a bik taka hung suklang ding hi Pu L. Thongul, Tuolor, kum 86. Tarik 14, Inrinni zan khan mual a mi lo liemsan ta a. Chu chu vawisun Chawlni, Pathienni tak lo intuok leiin vawisun hin Saron khaw sunga kohran tin biekin hai kharin vawisun chu program hmang a nih. Chu chu program ei hmangna chu tawp chen lo hang thlir dingin ei hang ngen cheu ni sien la. Hi vawisuna a thipa hi kohran le khawtlang hai khawm mawphurna tam tak lo chelin, hi pu tieng hai chen khawm mi hriet lar a lo nih. Mi ngainat le mi hriet hlaw em emin, hi hi a bik takin unau Kuki hai khawmin an lo lainat em em a nih. Tin kihon ima ka bawl thei a um poi. Nong le, ngailut vet sana chu ka hung va, khawsung veng khat hi di va chu, tieng la ama de de hi ka sei banga chu, 1963 vel lama kuna sung bukna khawsa mi. Tuni chana hi je chun, ngaituo le man ei ga da hlau. Lainatna lien tak ka puna di va chu ka hung hi in ka bawl thei pen chu dang ta pon tu hin, kihon ama hi a lung hi, tunia kai lo ding hi ta je in, a chunga hin, puon tum ding ka vong uvin, ya chu chi tum dinga chu ka hung a hin, kai lu hon, tu hin, hung tum uvin tin, hi le, chi chu ka phat manu, a zon a zong jeng in tin na, zon tin keiman tau na, ka man nu men na. Iengzing ka Pau, Pathien hat chungnung he Pau, Pau le tunin. Nangma lungset panpina sang tak mai ka chan ve uvin, vannuoi gam ka lenna va ka kai. In khuo nei pie u, ti chun ka kum kara puonin. Kan pa. Mi hmangai pui le ti kan hriet a. Lawm kan ti tak zet a la. Mi malel chu kan ni lo in, khawtlang authority chen khawm. Ka pa hi in mi moral pui ni ti kan hriet a. Lawm kan ti a. Chu le chu unau sung mu hai. A bik takin lungril takin lawmthu kan zuk hril cheu a. Hi vawisun Chawlni tak le hon tuok nawk a. Ei program siem dan tak chun hi vawisun hi kan pa hun tawpna khawm an ta a. Hi butthleng hang siem inla ti hi kan lungril a ni a. Chu le chun butthleng hai khawm ei buotsai a. Ei nangni ṭawngin an kung ei ti a. Chu chu ama hming tawpna dingin hi vawisun hin ei buotsai zing a. Chu chu nangni khawm iem an ti a, kohran tieng khawm in buoi taluo ni chun a koi chuong a zan tieng dar 2 chen bek a. Kan pa ruoi hi mi hung tirpui dingin ngaina takin kan hang fiel cheu a. Lalginlem chu hi in sunga dingin kan unaupa ang deua kan ngai a ni a. Khawlal a hung ni nawk ta tu hi lamin chu lawm ei ti tak zet a la. Zan tieng dar 2 bawr vel ei tieng khan ei pa ruoi tawpna tam tak hi ei kit tlang seng dingin ngaina takin kan fiel thar cheu a ni e. Lalpa, nang in maksan che hin ei beidawng naw. I nauhai kan tam. I nauhai tam a tam kan ni, i tu le te hai khawm an tam a. I sa phak ding naw reng reng chun, ka sanghai khawma in thik seng ding. Nuhmeihai khawm ni inla, pasalhai khawm ni inla, tu khawm nei ding ding. Ei nu hi, ei pa nu maksan ta ding. A thasietna ding la ke hun phal ruoi ti ti ding lau um an ta chu. Pa suol hmu a pa sin la, pa ping ping sin la. Ei lungngai lo. A suol hmu ei ka fena khawm, ei ko suol lo ding chunga kan ken. Pa tak, ei ko um zing le tu khawm, ei ko um zing le ei pa chu. A khai hre sa ding le, ka sanghai le tu, ding sin la, tu nu khawm. Beidawng, Pathien thu tiemin lo ngaithla ngei ei tih. Johan Thupuong Suok bung 7-na, chang 16 le 17-na char hi ei dit lai tak hung suklang ei tih. Lo tiem ei tih. An phing ṭam ta naw ni a, an dangchar ta bawk naw ni hai. Nisain em naw bawk, nisain em naw ni a, lum hrim hrim khawmin sukrinum ta bawk naw ni. Beramte lalṭhungpha a laia um chu an vengtu ning a ta, hringna tuikhura hai ṭhuoi a tih. Chun Pathienin an mita inthawkin mitthli po po hru fai tang a tih, a ta. Lalpan a thuthlung ei suklang mal mi sawm pek raw se. Mi thienghlim lo fe ta hai hi Lalpan ei umna dinga mi buotsai pek, phing ṭam dangchar um ta nawna ram, chu ram hluo dingin voitukin a thar takin hang insingsa thar inla ti hi, hi lai Pathien thu ka zuk dit em em leiin, tawitea hang suklang ni sien la. Lalpan a thuthlung ei suklang hai ei renga ta dingin mal mi sawm pek raw se. Pathien hmaa kunin ṭawngṭaina hun lo hmang ei tih. Lunginsiettu kan Lalpa le kan Pathien, program hai po po nangma dit zawnga mi keihuoi ding khawm i kuta kan hlan thar che a nih. Program kan hmang mek thei kan tawp chen ei kut hrat a mi keihuoi dingin, chuong chu lawmthu hril le mi sandamtu kan Lalpa Isu hmingin kan ngen che. Amen. Le in tienga intlan ei 12-a, 12 chara hang nei tum ei ta. Program hi i hang hnawt hram hram tum ei ta. Amiruokchu iemani tia ei hang i khat deu khan chun pu lai khan a hnuoi khan ei siem tho a, program hi a ṭul chun sukdanglam thei ning a ti ti kha ei hang sie tho a. In thlamuongna thucha le in tienga inthlana hun hmangtu dingin Upa Lalthlamuong Changsan a ni ding a nih. A chanchin tlangpui, Pu L Thongul a chanchin tlangpui tiemlangna le suklangna hang nei ka tih. Pu L Thongul Tuolor hi fam ta Thangneilal Tuolor le fam ta Thangtinnei Tuolor ti hi Changsan a ni a hi. Hai kara kum 1940 November thlain Borleike Khawrupuia a hung pieng a, piengpui unau pasal panga le nuhmei pakhat a nei a nih. A piengpui a unauhai hming hang suklang ei tih. A pakhatna fam ta Tlangval Asing Tuolor, a pahnina fam ta Pi Chawngpi, tuta Upa Zardamlien Chaite a nu a nih. A pathumna fam ta Pu Laltinthawng Tuolor, Pu V L Paula a pa a nih. A palina fam ta Pu Hauchunghli, Upa Thalien a pa a nih. A pangana fam ta Pastor Singhaukhup, Upa Zarlawm a pa a nih. A parukna fam ta naupang Thosik. Kum 1967 March tarik ni 28 khan Pi Ngulinzik, a pa fam ta Upa Darneihau Ngurte le Bormuolkawi ICI biekina fam ta Reverend L Thansei Buhril kuta kohran dan thienghlimin an innei a. Nau rila ra pasal paruk le nuhmei pakhat neiin tu 12 le tusawng pathum hmel a hmu phak bawk a nih. Inchukna tieng, ama hi Bengali medium school-a lo inchukin kum 1962 khan Maibang ME School-a pawl 7 zoin, tarik ni 11 thla 7, kum 1962 khan NC Hills Autonomous District Council hnuoia LP teacher appointment hmuin Mahur JB School-a posting-in a thla hlaw cheng 40-in a ṭan a nih. A sinthawna le inzawma training course a zohai. Kum 1964 le 65 basic training Hailakandi Cachar-a a zo a. Chun kum 1972 khan Science Specialist Subject Course Diphu Karbi Anglong-a a zo bawk a. Chun kum 1983 Mathematics Special Subject Course Silchar Cachar-a a zo bawk a nih. Sawrkar sinthaw sung, sawrkar hotuhai ditsakna tam tak dawngin Assam State Government hnuoia Teacher Award Certificate le tangka sum fai khawm lo dawng phakin kum 2002 khan hlawtling takin a sinthawna inthawkin a lo pension ta a nih. Khawtlanga a rawngbawlnahai. Kum 1964 February-a inthawk kum 1971 chen a zawnin Saron Village Secretary le VDP Secretary sin a lo chel kawp a. Kum 1972-a inthawk khan Saron Village Committee Member, Block Chairman, Val Upa sinhai lo thawin, chun voi tam tak Gaonbura um naw chang, Gaonbura charge lain khawtlang ta dingin a kul a tain sin a lo thaw hlak bawk. Chun kum 1964 khan unau Thadohaiin Suongbung khuo indin dingin khawtlanga hnina an hung siem chu remtipuiin ama ram ngei khawm Suongbung khuo indinna dingin a lo inhlan ve a nih. Kohrana rawngbawlna Mahur Garden PCI Local Secretary sin kum 1957-a inthawka 59 chen kha a lo thaw a nih. Chun a pahnina Saron EFCI Local Secretary hmasa tak a lo ni bawk a nih. Chun ama hi Saron EFCI founder member pakhat ve a lo ni a. Local Church Committee member le department hran hrana hai taima taka sin lo thaw hlak a ni bawk a nih. Chun a naupa Upa Rosiemlien Tuolor khawm tuhin a kohran EFCI-a kohran le Pathien ditsakna changin Upa Berampu sin thawin rawng a bawl mek bawk a nih. Kum 2022-a inthawk khan taksa hrisel nawna hung tlak bukin thei ang anga doctor pan le in hmuna hai enkawl a ni lai zingin, tarik ni 10 thla 1 kum 2026-a inthawk khan hung chau ṭanin, zani ni 14 February kum 2026 zantieng dar 2 le minute 40 khan a siemtu Pathien kuoma chawl ta dingin a sung le kuo le a kohranhai a mi lo maksan ta a nih. A hla dithai hi lai hin an suklang a. Hunhai an liem pei a, hnuoi hlimna a bo hlak ti le ni ropui a tlung ding an tah ti hai hi a hla dit zuolhai an nih. Tuhin an lawina kohran huna hin Saron EFCI Local Church aia hun hmangtu dingin Upa Zolienthang tuhin a hun hlu tak hmang dingin ditsakna ei hang hlan nghal ni ta raw se. Le, a kohran neituhai hun lak hmasa takin a um a. Local member amanih kan lo ṭhang ta, a founder-a lo ṭhang ta hai hi chu thil pahni kan hei thaw hlak a, special deu ni, mi naranin nekin kan ti a, vawisun hin Pu Thongul hi puon dumin hei tuom kan ta, chu zoa chun presentation pakhat bel var kan hei pek ding ning a ta. Chu chu kan Tuhin Saron EFCI Christian Nuhmei Pawl. Khawvel inher dan le eini hmang pei hai ei ngaituo chun mak tina in ei lungril hai khawm a fe a sip pei a. Amiruokchu ei hmangai, ei lungdit, ei ngai hai ei ṭhia mual an mi liemsan a. Chu ding chun ei Pa, ei Pathien chungtienga mi pain eini hai hi a mi rawn naw a. Chite khawm amain a mi hung dit nawh. Ama in ṭha a ti le rem a ti angin ei hmang, ei hun hmang dinghai po po hi a mi siem rel pek angin a hun bi pei a min hmangtir leiin ei Pa Pathien kuoma chun ei lawmthu a hmasa takin um sien la. Chungtienga ei pu, Pu Thongulin a mi maksan hi, chungtieng mo lawmna a, chungtieng chun ama chu lawmin um a ta, hnuoia hai hin ama hi ei lo ṭhe hlak, ei lo inhla ta, ei lungdit, ei hmangai, ei lungdit, ei inṭhe ta ti hi keini nuhmei pawlhai khawm hin kan theinghil naw, kan hriet zing leiin Pi Ziki le a nauhai khawm hi mi inphalam mi tak el, a bik takin Upa Roa le U Renghai hi mi inphalam, mi in harsa rinum an tuor ding ti hai khawm hi ngai thei lo. Mi in an thaw inrim nek chun keini in thaw lem kan ti ti mi an ni a. Amiruokchu hieng mihai hi anni lungrila chun um naw sien la ti khawm ngaituo an ti, chawlni takin mi in program hai a ṭul ang angin mani kohran le mani biekin senga khawm ei hmang hlak ti khawm an lungrila an sie ka hei ring a. Chu zing lai chun hi thu hi ka lungrila chawlni Lal chu Lal Isu ni, Lal Isu rorelna chun ei rengin a mi khal khawm a ni ti hre ngei ta. Pathien chau hi ei sukropui ding le Pathien chau hi ei chawimawi ding thisan an hlan sa in ti ei hriet zuol theina dingin keini FCI nuhmei pawlhaiin chu thu chu thlin lo taka kan hung hril ni raw se e. Hi kut chawi kan local sunga hieng ang siet tuok ralna kut chawi kan hmang, kan pek hlak a, hi kut chawi hi inneitu tak Pi Ngurlienzik Pawla hei hlan ka ta, chu chu nuhmeihaiin kan hun kan hei hmang zo ni el raw se, ka lawm e. Saron ICI kohranin tuhin hun hmang dingin ditsakna ei hlan in nih. Mi pakhat leiin khawvela suol a lut a. Chu suol lei chun mi po po chunga thina a tlung ta a nih. Chu thina chu a tawpna a ni naw a. Chu thina a inthoka van khuo le tui le thiempu a mi hlangkaitu chu ei Lalpa Isu Krista a nih. A hming inpakin um sien la. Chu chu van taksa puta ropui taka tho nawk dingin Isu Krista hung phat chun vawisun nia ei sun Pu L Thongul Tuolor hi kei thoin a la um ding a nih. Mihriem inthlamuongna chu mit khap kar chauha bo ding a nih. Chuleiin hi insung lusun tuoktuhai khawm van thlamuongna mak danglam takin Lalpan thlamuong sien la ti chu Saron ICI Local Church chun kan ditsakna kan inhlan a nih. Chuleiin chun Pu L Thongul ei sun mek hi keini kohran khawmin kan sunpuiin kan tuorpui a nih ti suklangnain envelope hi kan inhlan ding ni raw se. An puhai hun hmang dingin tuhin ditsakna inhlan in nih. Kipain, upa chungchanga, upa lung tamsa zong le, phat mang thei, phat phai ti Pathien thangvah men lang. A banin zong, mi phatna, Hung pa in lang, hausa in lang, hung lamkai, hung le, hung pi deu si, hung teng chunga, tuka, ei ngop pi deu, saken Pathien ka thangvah ni, pa thu in sei ni. Tuni phat in zong, yon i ma cha bawl thei tawh thei, tuni po vin, pu le pi chawn dana chu, custom dana chu, keihon zong. Che tu le be, te le pu te khum pui a, tuni phat na hi, ngailut le. Tute thlamuongna dinga chu, bawk pum khat ham, pasal a kibawl hi, ti chu ka pui lo en lang. A zawna penin, tute, tu pau thlana in, i ma cha bawl thei tawh thei ka ni po vin je chun, hong khawm chang zong, te pun silpi naw. Ani, chu lo ta te. Tuhai, ei unau, Kukihai, tuhai an sak thei em em a. Hi, entawn tlak tak ni kan hriet a. Chun ama khawm hi, vawisuna ei sun mek, Pu L Thongul khawm hi, tuhai kha, a ngai. General khawm ei chairman piekin chunga lawmthu ei hril sien la. Ei Bible-in ṭaphai ṭappui ding le lawmhai lawmpui dinga ni tieng rengin vawisun huna hi ei lo siem pek tho ul. Ei ta mem mem khawm lo ni sien la. Mihriem khawvela dam sawng ding hi chu ei um chuong naw, ei rengin ei thi vawng tho ding a nih a. Leiin vawisun ama khawm a hun tawpna tak Lalpan hun rem chun mi lo maksan ta, ieng po khawm ni sien la, thaw thei nei chuong naw a. Kohranin kan sunpui inentirna vawisun ei pu ei pa U Thongul mi lo maksanna thua keini kohran khawmin kan sunpui em em el a, kan tuorpui a nih ti hi. Sung le kuohai khawmin mi hrietpui ka hrei nuom a, kohran mimal kim takin um thei naw unlang khawmin, kohran hminga thil kan hung kan rengin kan um a nih ti hi in mi pawmpui ding ka nuom a, chuleiin chun sei khawm hmang chuong naw ka ta. Keini PCI kohranin hi tlak bawm hi ei pu ei pa U Thongul kan sunpuina, kan tuorpuina, PCI kohran chun hi tlak bawm kan hung hlan a nih. Tuhin hun hmang dingin ei ko dingin na sungkuo ruol ruol khan Pu Ṭana News UR khawm khan sungkuo hun tawite hril nuom ka nei ti leiin sungkuoin hun an hung hmang zo char a, ama kha hung ngir zawm nghal dingin. Na hi lawm um kan ti khawp el a. Vawisun hi kan mitthli tlakna, mi tlapui ve tuhai tam tak hmel kan hang hmu. Lawm um ka ti a. Pi Bimala'n a hril ang elin, zani zana inthawk khan kohran program hai po nei thei lo nei um a. Hi vawisun khawm Pathienni kohran program hai khawm kohran tinin hmang thei loin hieng lai hun hin ei hang um dun hi inphalam um khawm kan ti a. Hieng ang thi ni ei tuok chakin ei hma hi mawkna kan ti hi lo indik a, ka enna tieng inzakna ding bawk. Mihai hmel khawm hmu ngam lo ang khawmin ka um a. Jinam Valley tienga kan unau mi lainattu ding tam tak kan pa ruong khawm hmu phak lo ding. Chuonghai chu kan pa ruonghai mi hung chulpui thei dingin an hang um kha lawm kan ti nawk a. Hi kan pa chunga thil thawtuhai po po hi lawmthu hril seng lo hi kan hang bat cheu a. Zani zan inthawk khan dar 2 le minute 35 khan kan pa hi kan lo ṭhe ta a. Chuong hun inthawk khawm chun phone call hi tam tak a mi tuorpuitu ding kan hang dawng a nih. Nauhaiin kan hriet phak nawna, chuonghai khawm chun mi tuorpuitu ding tam tak phone call khawmin kan hang dawng a. Kan pa hi chu mi po poin an ngaina a nih ti hi kan hang hriet chieng a. 2021 May thla khan corona khan hung na ta a. Chu inthawk chun ṭal dawk thei loin doctor hai khawm thei ang ang chun kan pan a. Ana chu ama khan hratna kha um ta loin ina hin tuol khawm suok thei ta loin ina hin a um a. Chu ṭawngṭai hlawtling pan a thucha chu an dik hi ka ti em em el a. Ṭal dawk thei ta lo khan 2021 a na kha zani zan dar 2 le a chenna khan ei lo ṭhe an ta ti hi. Chu thu chu an dikin ka hriet leiin ka lang pung ni sien la. Hi vawisun ni hin unau tam tak mi lainatu ding tam tak kan hang hmu cheu hi. Nauhai hin kan lawm bek bek a nih ti hi kan hriet a. Chuleiin chun vawisun ni lawmthu hril seng lo hi kan vat tak mi u a nih. A bikin ka pa hin puhai hi a ngaina taluo a. A puhai khawmin an ngaina a nih. Chuleiin chun a puhai khawmin hmun dang danga umtuhai hin phone call khawm ni sien la, a nat inthawkin in hi chawl ta naw nih. Chuleiin chun lainatu hi tam tak pu a nei a, kan lawm bek bek el a nih. Vawisun ni khawmin An tupa ruong chung hin bawkchal hai khawm hi, takal kan puhai an nung thaw pek hi. Lawmum kan ti bek bek a nih. Chuleiin kan puhai chunga tharin lawmthu ka lang hril nawk sien la. Hmahur ruom sunga unau tam tak hai mi lainatu tam tak in um a. A bikin Khuolza kan a Suongbung hai. I vangkhuo hi lai Hmahur ruom sunga mi po po hin ka pa hi an ngaina bawk a nih ti hi. Zani zan an thawk kan hriet chieng nasa a nih. Chuleiin lawmum kan ti a. Nauhaiin thei iengkhawm kan nei nawh. Kan thei chun chu in chunga lawmthu hril bak hi kan thei um naw nih. Kan nu hi a u Rengpui a, a lai hui inzawmpui pakhat khawm a dam an um ta naw a. Hnung tieng hang a ding chun pakhat khawm unaupui a nei ta naw nih. Ama hi kha chauin um a. Ka pa le hin unau khawm ni bawk si, nupa an ni bawk si, unau angin inenin hieng hin an khawsa a. Zani zan khan ka pa'n a mi hang bosan kha ka nu kha ka enin. Ka tuor em em el a. Mihriem chu harsatna beidongna ei tuok khawmin, lawmna ei tuok khawmin, ei unauhai ei inrawnpui a, ei inbiekpui hin ei hadam a. Ama chu unau inbiekpui ding khawm khat khawm a nei ta. Ka pa'n hang bosan nawh. Chuleiin vawisun nia hung tlar khawmtuhai po po in ṭawngṭaina mi theinghil naw la ti kan nuom bek bek el a nih. Chungtieng en chinga damlai ni hringnun kan hmang theina dingin vawisun hin kan pa hun tawpna takin hungtuhai po po kan fiel cheu ni sien la. Hril ding tam tak chu tam a nih, ni sien la khawm hril seng naw ka ta. Vawisun hin hi in sunga, a chengna in sunga, ka sangpa John Lalhmangai, in hlu taka in pui hlu hi a la um a. Ama khawmin hun ka hmang ding a nih a ti leiin, keiin hril ding tam tak um sien la khawm chu ngai chu hril loin ka sangpa John Lalhmangaiin hung hril lem sien la. Chun ka hril nuom tak kha chu kan puhai kha. Vawisun hin in tupa hun tawpna tak khawm an ta a. Ruoihai khawm heng buotsai a. Chu zo a tieng chun thaw ding ei la nei leiin puhai kha mi fe pek el loin hun tawite ei la hmang ding a nih, ruoi ṭhe zo tieng ti kha puhai ka lang hril cheu ni sien la. Chuleiin chun lunginsiet takin in tuhaiin kan ngenna cheu hin nangni khawm mi pawm pek inla, bu fak khawp tieng i thaw ding tawh chite ei la nei leiin chu hun chu ei la hmang ding a nih. Le tuhin ka sangpa John Lalhmangai hi in pui hlu takin hun hmang dingin kan ko nawn nawk ni. Le ka u khan ang hril famkim tho lai zingin, ei hnam dana in hlu, ei ang nin, kang nin zawnte khan a mi ang ditsak kha lawm um ka zuk tia. Kan u Renga a lien tak, ama kha upa tak a nia, ke chin tak kan u Renga, kan kara kan unauhai khawm hin hun an hmang nuom sing a nih, amiruokchu a upa tak le naupang takin va hmang kha, a hun tawk le a famkimin ngai tiu an ti leiin kei khawm hun ka hang chang a nih a. Hi vawisuna mi ngainatu kan pa ruong chunga kohran program khawm ni sien la, thil dang danga buoina ei nei seng lai zinga kan pa ngaina a mi hung ṭawiawmtuhai po po hmasa takin kan insung hmingin chibai, ditsakna chibai kang cheu ni sien la, tlin le tlin lovin in hlu kang ni a, nu le pa enkawltu takin kang um a, amiruokchu a naupang taka ei nina lei hin baksam tam tak kang nei hlak a, chuonghai chun ka uhai hin iengkima hin a in hlu ni tia ensan um loin ka hmain an tlan a, ka hmain thaw ding po po an thaw hlak a nih ti hi ka zuk nuom a. Chun hi a hungtuhai po poin ngaidan pakhat in zuk nei ding ka ring chu, hi in kan hang bawl a, thei le thei loin hi an pa hin hang lungpui hman sien la, annawleh hang bawl zo hman hai sien la chu maw tiin ngaidan chu in siem po ka zuk ring a. Kei khawm ka ngaidan a lo ni hlak a nih. Iengtin am aw kan pa hin a mi hlawkpui ding ka ta. Zani kha hma deu khan kan Kulai Pantlang lai hun bal bil te tlawmte kan nei a, ka cho dawk naw chun a hman zo el ding ka ta, ka cho dawk hun a chun. Ka ngaituo a, ka pan Thei le thei lo a in ka na ngai ti ni. A mi lo pui man lo ding thei ka ngaituo. Lungril na tak ka amiruokchu chuong lai zing chun Pathien ka lungril sin a hung thaw a. Hi hnuoia in se thei kut a bawl lo dingin ka pa ka zuk ditsak a. Amiruokchu ei Pa Pathienin kut a bawl lo, se thei lo, khawpui thar chu beiseituhai chu hlawtu dinga a min din ei nina kha kei a hung chieng em a, chuleiin chun kei in bawl an naw le hi laia ka tak, kan thei tawka kan pu ṭan ṭana kan inbawl te hi a hlu hman ta naw a ni khawmin chuong tieng Jerusalem thar a hlu ding kha a ropui lem ti ka chieng takin ka hung ri ka lawm ta a. Hi hnuoia in hi chu hlu hman ta naw hi chu iengkhawm a ni naw a nih. Chuong tieng Jerusalem-a in kut a bawl lo a hlu ding a nih ti ka chieng lei khan ka lawm ta bek bek a. Mi a sawisel man an naw le ama chu ka hmu peina ama chu ka ngei an naw le ka iengkhat ti aw zawnga ṭawngbau a nei hi. Ka la hriet naw, ka hriet, Pathien, ka hriet suol chun Pathien mi ngaidam sien la. Chuleiin chun a nauhaiin a hnung hi kan zui hne naw em em a. Hi ei khawper lai. A bik takin hi Changpi Zangphei muol, Nuom Zangphei hai, hi tieng Pangmuol tieng hai, khaw tieng tieng, hi tieng Suongbung tienga khawm ni sien la. Tuang khawmin in ngainatna hi. Ama mihriem ei kut hnung an naw le ei thilthaw ang peiin ei chunga hin thil a tlung ding ti hi ama hin a chieng a, chuleiin chun mi a lo pawl ngei theina te, an naw le mi a lo hmangai theina hai zar khan vawisun ni hin ropui takin kan pa ruong hi in mi, Pathien a chawimawi ti hi chieng takin ka hriet leiin ei Pathien ropui sien la. Kan pa hin insunga hin a rawngbawl dan an naw le, insunga enkawl dan an naw le, insunga hmangai zie chu keini nek chun in hriet naw el thei a, in zuk hriet thei dan ding chun ka pa hi hieng ruol kan ni ta chu insunga harsa ni, ei beidawng um an naw le ei nei naw ti ro ṭawngbau hi kan la hriet meu naw ni man thawkin a nei naw harsat peisa a nei naw la zing khawmin nei ang chanin nauhai hi a mi enkawl a. Chu khawp chun ama hi an sawr kang tak ni. Ka zuk hriet a. Chuleiin chun nauhai mi hmangai lo leiin, inhawi kan ti ta lo leiin, kan ni ang ding kan ni phak ta naw mani ti ding khawpin kan um ei ti in mi zuk hrietpui ka nuom a. Nau le te enkawlna kawng khawm ni sien la, harsatna iengkhawm min hretir loin, a hrat lai, a dam lai hun chen khan a mi enkawl an ti hi, natna lai khum betin a zal khawm khan, aman a mi la enkawl zing an ti hi, mi zuk hrietpui ka nuom a. Chuleiin chun, hi hnuoia a rawngbawlna chu, insung ram khawm ni sien la, khawtlang kohran khawm ni sien la, a phak tawka chun hne takin a kin tlak a nih ti hi. Ei zuk hriet Pathien thuin a dawngin kan insung Pathien malsawmna in a mi vur an ti hi ka zuk hriet ropui taka um ding chu Pathien ni mawl raw se. Iemani hril suol, hril hmai khawm tam tak a um a nih ti chu ka chieng a nih, amiruokchu chuonghai chu mi hrietthiemin, vawisun a hung tuoi po po Pathien hming tak meu Pathien hmangaina in ṭawmpui a, kan pa ruong in mi hung kilpui ti kan chieng leiin, thar takin lawmthu ka zuk hril nawk ni raw se. Kha chena khan ka hun ka zuk hmang zo nel raw se. Sam ti kan hmangin, kei ta ding chu Pathien hnai a ṭha le tiin. Kei ta ding chu Pathien hnai a ṭha. A vawt huna hin Pathien hnai mama a ṭha ding ti kha. Chuong khuohai khawm min hung chik la. Awle chu thu sei renga ka ring Lalpa thu mal mi sawm pek raw se. Ka pu vawisun mi bosan hi taksa tak khawm harsa ka ti a. A hmasa taka bul ṭanna in hnuoi lawmna bo sien khawm Isu ka nei. Thina ka hnai khawmin Isu ka nei. Mi phurtu bo ti Isu ka nei. Chu ka puhai, ka putehaiin ei sunga dingin ei hnuoi lawmna bo sien khawm Isu ka nei ti ka hre ngei ta. Thina ka hnai khawmin Isu ka nei ti chu vawisun hun hin Ka puhai, ka putehai, a thar takin chu thu za chu hmasang ka hril ni sien la. Pu chu chanchin tlawmte hril ka ta, ka hun ka suktawp ding a nih. Ka pu hi ka nu dam lai khan insung rel ngai lovin a mi sir a. Chu khawp chun a tuhai, ka nu kha, a unu kha, a mi kan kuo a, a mi bosan hnung, ka nun a mi bosan hnung khawm khan kan insung COVID-19 hung tlung hma po kha, a chung chun kan in hi a rel lovin a mi kan hlak a, khang ang putu in kan ti hi ka la hriet ngai naw a, a mak a nih. A pahnina dinga chun, putu inzona, kei khawmin, chuong chun ka pu le inzo thei dingin hmun ka ngir a. Ama khawmin vawk a mi that pek a, samal a mi indawm tir a. A chuong chun a tupa kha mi ngaina a. A chuong chun a mi chawi lien nin ka hriet leiin, kei khawmin pu, mi zo van ta, ieng am hrat man i ti hril la, ka ti pek a. Iengkhawm hril naw ning, mi dam hmu thei, nangman ṭha le mawi ti kha mi thaw pek la, khu chun ei la ta. Kei khawmin ropui ka ti a. A chuong chun vuongna belhai, khat ri khat kuhai khawm kha, ka lungrila chun, ka ngaituo a, amiruokchu chuong nek chun e ka ta. A neka changkang deu ka ta, ka pu ka ditsakna lien tak leiin. A vawisun ni hin fridge hi lo chang la ka ta, fridge ka chawi a, ka pun samal min dawm tir ni hin, chuong ni leiin putu inlainatna chun keini ka pu la khan chu inthla lova um ka ni ti hi ka hriet leiin, a chunga, chuong chun ka thaw thei tawk, a thangsuo ni, thangsuo puon hi kan nupa in hei khum kan ti. Chu chen chun ka hun ka hmang zo ni raw se, ka lawm e. Hun hung ti hai, hun hmang dinga hung ti hai, bat panen ko ding ni sien la, hun hmang kha, ei thiem pei dingin, ei chun nawk ni sien la. A zawlpa Upa S.K. Thanga ko ei ta, hi ruol ruol hin, a zawlpa nauhai khawmin hun tawite kan hmang nuom an ta. Upa S.K. Thanga ko ei ta, hi ruol ruol hin, a zawlpa nauhai khawmin hun tawite kan hmang nuom an ta. Ka ina hung leng a. Ama nek khan, kei nek khan chu ama kha chu thi hmasa kha an ding deu chu ning a ta. Chu laia, hla ka lungzal ni li hung thlang ding tia a min cha kha. Vawisun hawng khan kha a chanchin an zirna khan an suklang a. Ni ropui a tlung ding an ta ti kha. Vawisun hun hin ni ropui a ni tak tak ti hi a zuk. Lungngai hmel put ni ding a ni naw a ni ti hi ngaituona lien tak a ni pek. Chun hla phuoktun, aw, a sin thawtuhaiin a ra an sik ni chu Calvary par ribbon hi chawiin tu'n am lawm naw thei an ta ti kha, ti hla kha. Vawisun hin, ei unaupa, ei pa, ei pu hi a sin thaw ra hi vawisun hin an lang an chu. Iengkhawm lo ni sien la, kei ka pu tawk hun dung chu vawisun hin, ka ruol ngai em em a nih. Hun dung in chu tum lang ti chu ka lungril an lang tak leiin thupui em em min ngai pek naw sien la, kei thupui ka lak leiin chu chu ka ruol nu le chu kum kan ta chu chu, ka hun hmang, ka hmang zo na ni raw se, ka lawm e. Ka pa tuta hi vawisuna ei ral pa hi keini ka pa ang kan ngai ve a. A san chu fena hungna a nei khawm khan a fe tieng an naw chun a hung tieng bek hin a sir hlak a. A chanchin po po in a hlum ngai hin a hril hlak a. Chuong khawp chun insung a mi ngai lo. Ka sanghai, a nauhai tieng kan ti. Hin, puon hei khum kan nuom a. Chu chu kan hung nei ding nel raw se, hun hei nei sawt ka dal ka ti. Keini u reng hi tu ṭum hin kan tlawm em em el ta a. Hi Upa Thlamuong a ṭhing zing hi hmingin ta ma le pasal ding chu Vanlalring an la um a, ringa khawm a buoi em em a. Chun Pengmawi kuoma nuhmei kha inkhawmpui a Saiphai a fe a. Thlamuong nuhmei Ramnghak hi Guwahati a nauhai umpuiin a um bawk a. Chuleiin chun kan kim thei naw a hi. Ei pu, keini ta ding chu kan tupa a na. Nakie khan puhaiin hun an hmang ta a na chu Sarona ding chun keini hi a puhai kan ni a. Keini Sarona a puhai hin kan ngaina em emin kan inpam a ni ti inentirna dingin puon dum hei inkhum kan ta. Chu chu kan hun kan hmang zona ni raw se. Turuol le Traitep hnamhai. Tuisun kei sakna min pek a, hi conductor le ka unauhai, u mi patu le ram tuan tung kang ni sien la. Mizoram a raltlana kan fe khan Mizo ṭawng ka thiem rak naw bawk, kei khawm ka thiem naw bawk. Mizo ṭawng, Bullion ṭawng. A rei tawk lo dam sung lungngai buoina mi kona khu chu ka hriet ta. Khang khan a tiem zo la, thingpui kan dawnna khan. Chu chu a khathai khawm khan zuk hril bek bek ding zuk hril lo hai. An beidawng el. Kei le Zomawi le ama kan nu le ama le khan kan hang pe kha. Ieng nge ni sei in ti. Khang khan fim ang deu, thutak ang deu kan thaw pei a, Bullion ṭawng, Mizo ṭawng ei ti ang khan. Ana chu tawp a khan chu Hmar ṭawng kan thaw a. Niang ral zam ang fe phut ni man lei khan. Hmar ṭawng hre naw ang ding khan keini kan zuk ngai po a. Ro inrel hai khawm hin idea hi a nei ṭha, aman hang hril khan chu hung inkawt hawk hlak an chu. Chu chu entawn tlak pakhatna. Kan inpam a, kan pa hi. Chuleiin chun vawisun ni hin kan inpamna entirna le kan ngainat le khawvela inthawka mi lo maksanna hi kan thlak hla ti entirna dingin puon dum inkhum kan hang nuom a. Chutaka chun ka sanghai, Pu Jubilee Tuolor le Upa Lalramsan Traite le Pu Lalroin chu puon chu inkhum nang nei an ta, chu chu kan hun kan hmang zo le kan hun kan suktawpna hang si na sang a ti. In hun hung hmang zo chara in lo ding theina dingin Lawitlang suolhai ko in thlak parte ko lo in hun hung hmang. Le tuhin Pu T. Changsan hla sangin hun hung hmang dingin ei hang ditsak a nih. Pathienin damna ei pek leiin Pathien ka thang le. Ko Thangngul hi ngailut um tak, ei ngailut tak hin ka ngailut. Ka nu le a nu hi unau hi hin, kei nu hi neu zaw hi. Ka pa te lawng hi nu lam khat hi vang la chu unau um a naw na hi. Sawm lam nung dah chu. Lai Trinity Mall-a kha cheng lai un. Ama in Maibang-a school a kai in. Lai ka limit in. Lai in phat chawng khat ka hung um. Sin la, kei ngen chang ka hin ka za kha dik ta in. Kum khat zoin kei Lungding Kherma lama kei kan cheng lo ta in. 62, 61, 62 ka hung suok. Ka hia hin ka u chu ka ngailu e tia. Bawl thei iem a dang ki nei lo zin ka zat puon, Kuki zat puon, Saikut puon a. Ka nu hin ka hung tin. Chun kei nu ya a si, hang si. Ama a dam ma ta ding hung thei puon, a in nei pi hung ni. Chun ka u ta hung in, kei chunga nu ka u. Kei wa si chun puon chu ka puon ka tin, chun mi te ba ka tin. Chu ka phat lo nau tan te. Sei nuom ka hau vangin phat um ta lo ding. Laltlang Zothai hin, hi kan Zo upa kum 1987 vel bawra inthawk khan, Laltlang Zo khawm tlawmte kan ni a. Chu laia inthawk chun U Thongul hi Zo upan kan nei a. Aman khawmuol hre te naw sien la khawm, a sungkuo, a nuhmei, a nauhaiin ama an hriet zingna ding le Lawitlang Zothaiin kan ngainat zie entirnan hi bel hung inhlan kan nuom a, a hriet zingna dingin hi bel hi Lawitlang Zothaiin kan hung inhlan a nih. Upa Manthang Parate, Muolhoi, ei ko nghal a nih. Vawisuna ei hun tawng hi zani chawhnung tieng dar 3 dar 4 bawr vel khan chanchin ka lo hriet a. Zana hung a remchang naw leiin vawituk kan hung thei hmat pa tawpin kan hung chu a nih a. Kan upa kan ngainat em em, a mi ngainat em em hlak ruong chunga kan thaw thei hnuhnung tak. Ka u Zangula naupa, kan naupa Jospeka hai nupa khawmin Thangsuo puon mi hung pum pek rawn ti a. Keini nupa Rono Romawi le Thangsuo puon kan inkhumna le kan naupa le chun ka u hai khawmin Thangsuo puon khumna nei kan ta, kan hun kan hmang zo ni el ding a nih. Ei nei hma petin, hmang la nun pe lo ri sien la, ama Pathien chawimawina lai hlan dingin, Joseph, a tupa Joseph, ka pan. Le tuhin Upa Lalsiemhlim Retzawl hun hmang dingin ka ui ta. Thil dang a tam tak el a, amiruokchu i ṭawng man tam naw ning. Maw hin naupang chi kin san lai an thawk a. A pu la ta ya. A pa sak del ki chan a. Ki ko ko lan hmangainain mi tir lui ti ang deu khan. Kin u nu khawm thlamuong thei naw ni ung. Hi za laina fe khawmtuhai khawm hin ni hni ni thum tung hma khawm ina thlamuong naw ni. Pathien thu ei lo ei ni chak hai kha. An a pawm thiem chun, a lak thiem chun, a khan thlamuong kan ei ka ta ti chu. Bau tawi tiak hril san raw se. Ki ruol nu kha hung sien la, Thangsuo puon. Kin a makpa Upa Thovul hi. Kin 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 raw se. Ei renga ngirin Pathien chawimawina dingin a hla dit tak laia mi ni ropui a tlung ding an ta tia hlim takin sak ei ta, ei sak zo charin Pu Lalramsang Retzawl kha hang ko hnam ding a nih. A hmasa taka ei conductor-in hun chepter kar tak hun ni sien la, kan ngenna a mei dawna hun a mei pek leiin lawmthu kan hril hmasa ni sien la. Hi bik takin vawisuna ei sunpa hi ṭhenkhat chun mi zuk en in ta, in mi la hriet naw khawm ni el thei, mi lo hriet khawm ni ta, mak in ti el thei, naupang deu ni lawm kan ni rel a. Hi Pa Thongul hi keini ta ding chun kan pa a nih a. Hi ka pa khawm kha ṭhenkhat chun hre ngei ta, Dotho a nih a. Annihai le khan sung khat tawp, insung khat tawp anga lo um hlak an nih a. Chuleiin chun hi vawisun hin hun hang nei lo kha thiem naw kan inchang leiin ka hung ngir tawp a nih a. Vawisun khawm Pathien ni a nih a. Kohran tieng panga khawm a hmingin kei khawm Retzawl ICI khawm local secretary ka nih a. Inkhawm khawm inkhawm lo, inkhawm tin char local committee kan inṭhung ding a nih a, chuonghai po po khawm chu ka hung hlan sam hang vawng a nih a. Sun kan pa tak kan ngainat em em ti entir nan kan u reng aiin ka sangpa le Thangsuo puon inkhumna nei kan ta chun kan pate khawm min a mi hung zui ve a, Upa Thangsuo Khup. A hri khawm um ei ta, ama khawm hun a nei nuom a chu nei ta lo dingin kan hang suktluk el ta. Chun chu hun khan pek tia ta kan hang hriet leiin ama khawm khan ei hnam dan angin puon dum angin khusa ve ding a nih ti chu ka hril ni sien la, chu po chun kan hun kan hmang zo ni el raw se. Ṭapna ruom chu an hraw lai, tuihna hmun hai an siem hlak a ti a. Chuleiin chun mi tam tak hai ta dinga malsawmna, mihaiin ṭapna ruom an hraw lai khawma tuihnar hai, tuihnar inhnik le tui ṭha hai pe theitu sungkuo unau ni thei dingin vawisun hin a thar tan ka infui nawn nawk a nih. Hun ter tek ka hun ve ren. Ropui le lawm ka ti, lawmthu than ka hril nawk a nih e, ka hun ka hmang zo ni raw se. Hun ter tek tak chan sien la khawm ni pe le chunga lawmthu kan hril sien la. Le na vawna, kin pahai um tang lo leiin an nauhai a tarpu hai ngirhmun a kin um ngir el chan a. Keini ram chun kin upa a chan a. A ruolnu khawm hi kin unu a chan a. Chuleiin chun a tarpuhai nia, a suopuihai hrang hin keini hrang chun, Boramual kawia hrang chun kin upa, kin mak, lungu tak a chan ti umtuhai popo chunga kang tarlang chan sien la. Hun kin an tam hranga kin ling lo lei khan, puon an khumnahai khawm kha kin lo hang nei tawk tak a. Chuleiin chun hungtuhai puon an khumnahai khawm a neiin keini khawm kin nupui nuin Thangsuo puon an khumna, keini sungkuo lam hing bik hin a lo hang nei tak a chu tha chu. Mipui chika kang tarlang a lan sien la, tu nu khawmin damna hriselna ṭha lem hai neiin a nauhai a tu le tehai enkawlna tieng panga a ruolpa um ta naw sien la khawm malsawmna tam tak changa hi ni hlo pat hrangin ditsakna malsawmna kin hlan dan raw se, i lawm e. Ana, Upa Darro le Pi Tutling anni nupa hmingin Upa J. Malsawm hun hung nei ta. Mitin hi talent nei dingin, thiemna nei dingin, Pathienin ei piengtir an khan a mi pek vawng a. Ei talent ei hmang a ni chun, ei sukpung a ni chun, mihai ta dinga damna, mihai ta dinga lawmna, eini ta dinga khawm hlimna a ni hlak a nih. Vawisuna Pu L. Thongul, Tuolor khawm hi a talent Pathienin a pek chu a hei hmang a, a chanchin tam tak ei hei ngaithlak a, lekha inziek ni le a ngai po po kha. Eini hin te ieng ang charin am ei talent ei sukpung a ti kha ei lungril lo in study inla ka zuk nuom a. Chuleiin Pathienin talent a lo pek hai hi a lo sukpung leiin vawisun ni hin a hnung zuiin ei hei um pei hi eini tieng panga khawm inngaituona ti ka zuk hril nuom a, ka zuk comment sa ni raw se. Hi kan thu lai khan a ti khan Upa Darro nu hril a. Ka ngainat zie le ka hmangai zie suklangna dingin ka aiin, kan nupa aiin Thangsuo puon Pu L. Thongul a ruong chu lo inkhum rawh a ti a. Ka hung angin mi ngai pek raw hai se ti a. A aiin kei hi ka ngir a nih, ka lawm e. Lalpa chu ka berampu a nih ti hla hung sak ka tih. Lalpa chu ka berampu a nih, ka sam dawn. Zawlna tui ka hmai khawm him takin mi ṭhuoi a tih. Mi tla dam ka ngai naw ni ka dam sungin. A va ropui ngei de ka Lalpa, i mi ṭhuoina tinreng hi hmangaina lampui a ni si. Khawp le tlai ta ka um, Kolor le ṭaite zuor ko ei ta, chu zo chara hun hung hmang zawm dingin, ko nawn ngai loa hun hung hmang zawm dingin, Upa Lalzarlawm Tuolor in hun hung hmang zawm nghal ding a nih. Vawituk khan, ina inthoka ka hung ngaituo dan chu, vawisuna thi pa hin, keini Tuolor le ṭaite hai ṭapa ni a, kan zuorpui, kan ṭapa ni a, ama hi zuorhai laia khawm kan inngaina tel bak, ama khawmin zuorhai an ngai thei em em a. Nu tak le a mohai, nauhai an mi hrietpui le a ṭha nei naw tiin keini secretary le kan inbiek dawn a. A ṭha i, van tu hram hram nekin a ruong chunga van tu nei ta, nei le kan ti a, kei khawm chu ka lo va thawn ta, kei tu khan, keima mimal puon an khum a la mi. Ana chu, mihriem ei lungchen naw ang bawkin, ei ngaidan le ei lungrilhai inang lo, a famkim nawk. I thaw dan ti hai ang kha dam kha hung um lei khan a poi chuong lem. A famkimna ding chun vang ngir nawk ka ta na lem naw. Lei chawina um ngai lo va. Ka ta. Ka hung thaw nawk a nih, mi ngai si naw ro. Ka zuorpuihai khawmin vawisun hin mi ngaidam tak tak ro. In hma ka lo thaw ka maw, mi lo ngaidam inla. Chun mipuihai khawmin mi ngai si naw inla. A velin keini Tuolor le ṭaite zuorin kan ṭapa chunga hin kan tuorpuina, kan sunpuina inentirnan puon chu ka lo hung ta. Chu po chu a famkimna dingin ka hun ka hung hmang zo ni ta raw se. Vawisun nia hi i hriet senga kan pahai u reng laia dam sawt taka, bik takin kei ta ni lem chun ka pate an ta. Hi lainatu le hmangaitu tam taka ei hang hlan khawm a, an u reng laia chun lainatu le hmangaitu hi a hau taka awm deu ka ti a, vawisun nia. Mi hmangaitu, kan pa chunga hmangaina suklangtu, mipui hieng zat ei hang hlan khawm hi, ama hul um el chau ni loin, a hre phak phawt an si hi la mi chu ei hang hlan khawm nin ei hei hriet a. Ei hriet angin Pu Lalthongul vawisun fam a mi lo changsan ta. Annihai zarin Saron Valin vawisun ni chen hin tlawmngaina ei hang kawng pei a. Annihai mi lo ṭhuoina le annihai mi lo inchuktirna zarin vawisun hi hi hmun ei hang tlung thei a nih ti hi Saron Valin kan hang hril leiin inpa lawmum kan tiin kan inpâk ngawi ngawi el a. Amiruokchu ei remruotna naw, Pathien remruotna a ni ta leiin, a hun hnung taka dingin Saron Valin Thangsuo puon kan hang khum nuom a. Chun ka val chanpuihai khan puon khawng chuan la khum kan ta chu kan hun kan hmang zo ni el raw se. Nakie ta insung tieng inthoka an hung hril ang khan, tlan hmuna invuina kha a remchang naw ding a ni leiin, zuk ngir elna ding khawm a um naw lei khan, hi lai hin invuina le lungmawi hawngna kha hi lai hmun ei hang zo vawng ding an ta ti kha mipui hriet dingin ei hang puong a. Upa Rosiemlien, a ruolnu Pi Chawngi, a sangpa Hmarkhawlien inthokin a hung a, chu chu tuin hun hmang dingin an ko ei ta. Hmasa takin, Pu Conductor hun hmang le pekna chungthua lawmum ka ti a, keini Hmarkhawlien inthokin vawituk khan kan hung suok a, hun ruothai lo zuk bawpel le, hun i mel chenhai i mi lo nghak a, lawmum kan ti em em a, inphalam tak kum khawm ni sien, keini khawm hieng lai hi kan hung hnawk a, a ruolhai kan la hmu a, lawmum kan ti a, chu puon inkhumna chu hung nei kan ta, kan hung zo el ding ni raw se. le in tienga inthlana hun hmangtu dingin Upa Lalthlamuong Changsan Pathien malsawmna changa hun hlu tak hmang dingin tuhin ditsakna ei hlan ta raw se. Vawisun hi Lalpan hun ṭha mi hang pek a. Khawtlang tam tak elin mipui hmaa hi zakuo hakin ka la ngir naw a. Ruol le pai tam tak khawmin hi zakuo haka ka ngir hi an mi lang hmu naw a. Kei khawm iengtin mani chu ka hang um bawkin kan hriet a. Ana chu kohranhai ditsakna ka hang chang a. Vawisuna hi hun hmang ding hin hun ruot a, hun kan hang buotsai lai chun an mi hang pek a lawm um ka ti a, ti ngei ti e. Hi dinga hi Lalpa hrieknalna ei lo chang a ni lei hin ka hang chang thei hi ka lawm a nih. Vawisuna thupui dinga ka lungrila um chu hi hun a ni pek a inthokin thlamuongna thuchah, ka hming khawm thlamuongna ni bawk, thlamuong a ni bawk le. Thlamuongna ti hin huop zau takin keng rawna keng rawn dingin lut tawp el ka ti e tiin ngaituona ka nei a. Chu chu Chanchin Ṭha Johan bung 14 chang 27-a ka hang suklang ding a nih. Thlamuongna ka mak pek cheu a, keima thlamuongna ka pek cheu a, khawvelin a pek ang cheuin ka pek naw cheu a, in lungril lungin zing naw raw se, ṭi khawm ṭi naw raw se. Lalpan a thu thienghlim mal mi sawm pek raw se. Vawisuna umtu le thina le sun tuoktuhai hin thlamuongna ei ti hi a um chu ni ti khawvela khawmin pakhat. Ringtuhai chun khawvela mi pakhat ei neina khela thlamuongna ka mak pek cheu a tia Isu'n a mi maksan pek hi pakhat ei nei nawk a ni chu ti. Chu chu Isua mi thlamuongna ama ta keia mi ka mak pek cheu a ti chu ti maw. Chuleiin chun in lungril lungin zing naw raw se, ṭi khawm ṭi naw raw se a ti. Thlamuongna nei ding chun iemani hma tienga beiseina pakhat a um a ṭul a nih. Chu a chun thlamuongna en hnan hlak. Khawvela khawmin ei chang a, entirnain highway-a paisa la dinghai chun, chu pha chun highway-a paisa ka lak ding a na ta an inhnem a. An lungngaina khawm kha, an beidongna, an harsatna khawm kha, chu pha chun chu chu inchawng ka ta, an inhnem hlak. Lo sing thawtu, lo vatuhai khawmin kum tawpa chu bu ka ching a na, bu hung ka ta. Maw, an lo a khan thlamuongna a pek a nih, beiseina. Kha beisei thlamuongna nei ding chun beiseina hring nei a ngai a. Chu beiseina ei nei chun thlamuongna a mi pek hlak a nih. Ei zuk hril nuom chu tu chen a hung dawk ta a. Ringtuhai khawm beiseina hi a nih. Ringna le beiseina le hmangaina hi bo lo dinga Bible min chuktir chu ni a. Chu beiseina chun thlamuongna mi siem pek a nih. Vawisuna thlamuongna Lalpan mi mak pek hi, beiseina pho lenga mi pek hi, nakie le hi khawvel khel ei pu chu vawisuna ei lo chan ta hin chu ram chu Paradis-a lo chawlin rala inthokin hmu ren run lo um ta ti ni kha ti maw ti ro. Chuonghai chun ringna mi huoisenhai khawm ram ṭha nawk zuol beisei an na, ram ṭha zawk zuol chak an ni leiin Pathien chun an Pathien tia um chun zak naw an ta dingin khuo chun a lo buotsai pek ta a ti ni kha. Hi khawvel mi ei ni naw, hi khawvel mi ei ni naw ti hin hre ngei ta. Vawisuna ei pu ei sun hi, ei sun indik a nih. Nakie le thlarau rama ei la hmu ding ti hrein lungawi takin damlai ni hmangtu ni thei dingin Lalpan a thu thienghlim a thar takin ei renga ta dingin mal mi sawm pek raw se. Pathien ei dama hi taksa hi ei insunga sie zing el kha remchang ta naw leiin. Chuleiin hi taksa pila siem Bible-a ei hmu angin pila kir dingin a ti a ni leiin. Pila kir dingin hi insunga chengna inthokin kei Lalpa sie naw hrat naw tak el Upa Lalthlamuongin Pa le Naupa le Thlarau Thienghlim hmingin kan thla suok a nih. Lalpan ropuina chang raw se. Ṭawngṭaina nei ka tih. Hmangaitu le mi lunginsiettu kan Lalpa le kan Pathien. Pu Thobul chu Lalpa hi khawvel an zinna ram kum 86 lai damin insung khawsakhai rel bawlin nuhmei le nauhai le tu le tehai le bawri takin i malsawmna tinrengin in khum a. A hringnun Lalpa a sawl ta i, hadam ta raw se tiin i hmangai leiin i lo inchawltir ta leiin lawmthu kan inhlan che a nih. A bikin a nuhmei a ruolnu hmangai em em Pi Zingi khawm Lalpa Thlarau Thienghlim a thar takin umpuiin i van thlamuongna chun Lalpa chenchil thar dingin ka ngen che a nih. A nauhai, a mohai, a tuhai kuoma nangma thar taka chawimawi nuom ding khawmin lunginsietna ka ngen bawk a nih. I ṭhuoinahai po po leiin Lalpa lawmthu tharin kan inhlan che a nih. Program hai khawm a tiemin Lalpa nangma i hmangpui a tawp chen mi ṭhuoi tlung ta leiin lawmthu kan hlan che a nih. Thina tuorin nang a um lo. Thina khawmin Lalpa hne lo. Van beramte lalṭhungpha ṭhung kuoma chun ropuina dam, chawimawina dam, thilthawtheina dam chatuonin ta ni kumkhuo sien la. Hnuoia kohranhaiin thlamuongna mi pek ngei chu inthuoma, lungngai lungzing laia hnetu hringnun kan nei pei theina dingin, tuhin ei Lalpa Isu Krista mi lunginsietna, Pa Pathien hmangaina le Thlarau Thienghlim pawlna le ṭhuoina ditum tak el chu, thina lusun tuokhai le tuortuhai kuoma hin a thar takin sukpungin hung um pei raw se. Amen. Sunpuina thilpek hi laia bawma ei lak khawm hi hi hungtuhai, hi laia hungtuhai po poin ei sunpuina thilpek hi a indeltu tak Pu John Lalhmangai ka hung la si, hung sien la.